ndashimiye Yvonne. Ndashimiye Yvonne afite ngahe? 7. 16. Yego. Byakweli? Byakweli. Kumbe rero urakuzura inkumi? Bevuye ku makangahe? Nga muri deuxième. Ndagenda guchatringa. Ngo turagira iki? Ndagenda guchatringa. Chatting. Ushoboye gukora ni kudandaza. Ivuye udandaza? Yete mwandandaza. Hehe. Mwandandaza yaba ibintu byose badandaza cyane bacabanyicareka kwibarabara nakadandaza. Keshi murambwenda kwirwa kwa bibu wanje. Sasanga bibu wanje akora dandaza batenda mufasha kudandaza. Sawa. Aya mafaranga yose nangahe? Yaruri. Turavuga twumva. 2,000, 3,000, 4,000, 4,000 n'ijana, 2,000 n'amajana 2, 2,000 n'amajana 3, 2,000 n'amajana 4, 2,000 n'amajana 4 n'itanu. STV, every story matters. Oh, hello guys, welcome to STV. J'espère que meze neza, meze fresh sana. Bya bindi sisho siki. Oyaha. Je kuraba umwana yitwa Yvonne canke namuramuzi abatari bake. Reka ndamutse abari mu mwezi Ramazani. Ndababwira ati Ramazani nziza, amafungo meza, Imana ibane namwe, abantu muri mu bihugu by'abarabu, abasista bacu, bakuru bacu, Imana ibahezagirira amagara meza, izo batana amahoro yo muri mwatwo, ari gusenga cyane. So rero abandi muri mu bibi juste bitandukanye, ari mu bihugu nubwa aba diaspora niko no bivuga, juste abarundi bagiye kurondera ubuzima hanze, turamukira cyane, turakunda kose kandi mubite. So rero abo n'umusi nagize naje gutembera Yvonne, urazi ko tukimwe bya Pasika, ariko yayihejera Pasika nziza kwemera mu Yesu Kristo mwese. So Yvonne sawa meze neza? Ego makuri meze mutakunzi ba STV. Ndabaramukije abakunzi ba ST, ndabifurije Pasika nziza. Watakuze amazina yawe navye yose ni gute utwande? Ndashimiye Yvonne. Ndashimiye Yvonne afite ngahe? 7. 16. Ego. Byakweli? Byakweli. Kumbe rero urakuzura inkumi? Bevuye ku makangahe? Nga muri deuxième. Muri deuxième. Watazire gifaransa iga mu kabiri niko cavyita? Ego mu wa kabiri. Wiga he none? Kuri 5 sito. Kuri 5 sito. Kandi wigurarayo? Niga ndara. Ishuri imeze gute ibi? Bimeze neza. Abandi banyeshuri mubanye gute? Bimeze gute? Abigisha bose bameze neza, abanyeshuri banyakiriye neza, abigisha batwigisha neza, batwigisha n'indirimbo n'ibindi, n'abarezi bakaturera neza. None Ivo uvuze ngo abigisha neza n'abanyeshuri babakiriye neza, hariya wiga niba ninde abafasha juste kubafasha mu tuntu twose, urumva ko mwigana n'abandi banyeshuri barabitaho gufungura, kumesa, barabisurira? Hariya abakomeye n'abamugaye, bose abakomeye baca badufasha muri byinshi, hamwe n'abarezi bakadufasha. Abakomeye barabisurira? Hariya abatumesurira n'abarezi cyangwa bakatumesurira. Hageze no kuja gufungura bigenda gute? Niba gutwara? Kwamba ndi mu gakinga baca basunika bakanjana. Abandi banyeshuri bigana? Ego. Kushino byagenze gute? Bimeze neza kweri. Bimeze neza? Wose mutangana kwijana? Narose amanota 15. Ive byagenze gute? Kubera nawe uri muri fondation ngunganya ya Patrick. Ni uri mu mujya fondation ya Patrick? Niba gutmenga gutwe kushuri? Ego. Ufari kino ni Patrick. Mwahuye gute? Sa
ya Patrick Ngonga yagushize ku ishuri mupfaniki Patrick kweli ni mupapa mwiza yafashe neza yarumvise amarira yanjye ko nifuza kujya ku ishuri arumva amarira yanjye acyanwara mu ishuri ubundi garankurikirana uko merewe umwana kwa nari naragize accident y'ukuguru ndamubwira ati jya n'ishuri nagize accident kuwa mbere nyine iyi ndwi heze yego ndamubwira ati ko nagize accident ko batoshobora kumeka cyaraza aranura aranahana muhira bari papa Patrick warabaye cyane ku kuguru nuko kuguru nababaye bakugonze byagenze gutwara uri he twagize accident y'imoto uri ku moto mama wanje muto yari amezi ujya twakiriye yego bacora gonga mama dogo pole pole sana shayivuyo ndumva warababaye cyane narababaye ko papa Patrick yaranyitayeho acaranahana no muhira araza kwishura akabaza umwana amerewe gute mbuze ikintu ndamubwira wari papa Patrick ari hose Imana nimuhezagire ni papa mwiza afise urukundo rwiza none ivo ko tuzi juste abantu cyane abana bari muri leta yawe ko deja ubiseseza urumva ko uriko urarengana imyaka yawe uraja muri adolescence nivyo niko nabivuga sivyo ivo niko novyita none mu kibano bagufata gute canke muhira ni sawa muhira kweri bafata neza umuryango n'agapodo kwa gupodora fresh akameka mpamdogo kweri asha mubakwe agapodo aragushira ka rouge base cyane ubisiga nje nisiga mpamdogo nivyo Ivo nivyo zigusiga nkuko nje umbere mu macha kugura ibikoresho by'ipodora byose ni rouge base ni uzinduka rawite aka makeup ndabigira ariko ndabigira ndi kumukira ubu bandi kwishuri navyo ngira ni kwishuri barabira gutonda no mushatsi turawumwa niko twamenyereye mu mashuri buraro cyangwa mu mashuri y'amayinterne usanga hari amategeko bakavuga murafise sorti kwishuri yaro sorti none babaye sorti cyangwa ugenda gute kwanga bafise ubumuga abandi babakomeye cyangwa bace baha sorti bamwe abandi bakacaguma baryamye oyaye na sorti mugira oyaye muri ngaho nyene kwishuri muguma mwiga gusa turakina kuwa gatandatu hageze bakatwakiriza n'amasinema tugakina hakagira amasaha yo gusohoka tukagenda gukina gufungura naho babagaburira gute biraborohera ko kenshi nkaje niza muri interna wasanga tujya kabiri naho nyene ugasanga ibiharage n'ibitsayo sinovuga byinshi n'ibibazo bigenda gute kwishuri mwebwe twebwe kubera tujya ku masaha na dimanche cyangwa kuwa gatandatu tujya mu masaha ariko kuwa gatandatu tujya saa 7 mugatondo bagaburira niyo tujya saa 7 mugatondo naciye baba mugatondo turano n'icyayi n'imikate bayase umukate nubuyi abavyeyi bacu baje bakadusigira n'amahera y'ibitumbura mama rero yamaze gupura usinya amahera y'ibitumbura mama yamaze kundaba cyangwa bishise papa Patrick akaza akansigira nayo ibitumbura umwana akaguma njyana ibitumbura misi yose none ivo ari filme tugeze kubona ibona ikinye yitwa amarira y'imfuvyi amarira y'umwana ya filme niyo yanditse canke niyo bahaye icyumviro bivanye n'imibereho canke iki nje nabaye icyumviro cyo kubitwa amarira y'umwana kubera niyo yocineza imbere bivanye n'ukuntu bayeho n'ukuntu merewe none ivo ndabaza kwazo gatonya upfutse umeze uko nyene sa upfutse umeze uko nyene navutse umeze uko nyene nta juste nta affection byaguteye basi kukubabaza kugira iki muhira iki abavyeyi nyene tuvyumva nabo muvukana oyaye vuka abantu bangahe no tuvukana turi abana babiri babiri we nande nje nuki cameraman mwerekane ninde ari mukuru nje nuri mukuru wiwe sarakuba arakuba vyakwe vyavura aranyuba akanyakira nuko meze kose akangamburukira
arankunda kweri twese turakundanye. none iyo filime amarira y'umwana juste uyikinye kujya abantu benshi byarabakoze ko cyane birabakora ko bivanye na scene juste baguhaye kandi ugakina birimo bivanye n'ukuntu vraiment kandi usanga biteye agahinda ko abantu bakina filime bivanye n'ubuzima babayemo imibereho yabo kandi ugasanga vraiment wowe ukibaza ngo ni filime kumbe babikina ababaye bivanye n'ukuntu ubuzima juste bumeze imisi yose wiyumvise ngo turi bagwajya hore cyangwa atagukina amafilime ryari byagenze gute? Natanguye gukina amafilime mfise imyaka 15 niyo natanguye gukina amafilime maze 2020 byo muri 2020 nakinye statu iyindi twayikina na shangazi wanje nayo nzitsina iyindi nayo tuyikinana na Grace. Murakundana? Yego turakundana na Grace. Yo indi ya Grace yitwa inzira karengane tatukina n'indi y'amarira y'umwana. Amarira y'umwana n'inzira karengane Grace muyikinana rero Grace murakundana cyane. None Yvonne urafite telefone mbega? Oya jana telefone fisi. Gusurumba urayishaka neza kwitunga? Ndayishaka kuba afise na face. Urafise na face? Facebook urayifise? Kumbe urashushe rero ndagwaye nkiyo ikoze iki? Par exemple ndaguhaye nk'ubu ndayiguhaye wowe ikoze iki nkiyo? No ndagenda ku chatting. Ngo turagira iki? Ndagenda ku chatting. Ivu dosubira kushuri ryari mbega? Kwa mbere. Nigiye kintu uzi gukora mu buzima usanzwe guteka koze par exemple koze ijombo. Nigiye woshora muri ibyo bintu bibiri. Icyo shoboye icyo ukora icyo ushoboye mugabo urugikora. Icyo shoboye gukora ni kudandaza. Ivo udandaza? Yeye mwandandaza. Hehe. Mwandandaza nyaba ibintu byose badandaza je nabaca bancereka kwibarabara na kadandaza. Uje udandariza hehe no? Manje keshi murambwenda kwirwa kwa bibi wanje. Zasanga bibi wanje akora dandaza ati ndamufasha kudandaza. Uretse amafaranga yose ndayazi. Ishaje ngenda kwere ngenda abana basi biro murabe James amafaranga nyamba ari 2000 ngenda jewe bona mbiye barazi guharura amafaranga urazi kudandaza urazi amafaranga urayazi sawa aya mafaranga yose nangaye yarure turavuga twumve ibihumbi 2 ibihumbi 3 ibihumbi 4 ibihumbi 4 n'ijana ibihumbi 4 n'amajana 2 ibihumbi 4 n'amajana 3 ibihumbi 4 n'amajana 4 ibihumbi 4 n'amajana 4 n'itanu. Mana yanje ndumiwe reka ndagucorera ijana ko haruru ndaguhaye makenya ariko ndagucorera ijana biye ku mutima. Merci. So abakunzi ba STV naje kuyaga na Yvonne nigaki usanga umwana nk'uyu canke iki umuntu ameze nk'uko mu kibano bamufata neza nk'abavukana juste tuba tubizi ariko n'abantu usanga bakomeye mu gasanga iwabo vraiment ugasanga ni ngorane vraiment. Rero dinashimye ngo ati je nzoza kuraba kuyaga na Yvonne narabonye uganira nawe kugira ngo reka natwe nka STV tuzende kumuganiriza juste twishikire turabe Yvonne juste kandi mwana ko umwana ameze neza cangamutse atari inkuru vraiment murumva ko atamuntu kuri yo girirungu juste nyene bari kumwe. Yvonne ngiki washimiye mu munyesi kwamaranye mu munyesi twamaranye ngiki wasi washimiye juste basi ngiki wasi wankundi? Ndagushimiye cyane ko waje ndagushimiye cyane ko waje kundaba Imana niguhezagire. Nanje ndoza umunsi mwero nsugetiro karibu. So abakunzi ba STV ibo basezere rero je ngoma naye basezere ati ndasezeye bye bye. So abakunzi ba STV mwakoze kudukurikirana ndabakunda gose Imana ibahezagire cyane bye. STV, every story matters.